fel dan bangin, sangsang in, kan hngak ah, sa kan in, Pastor Doctor Thang caan hmang sa in, kan ca, fel le sin le, kin sin kar le, hmasa deuh kum ah ca, program ni ko ni, rel tu le, kin sin tikah, ka si ko, tu si lai. Kanmah in caan hmang hnak, a ni ah, Bible siar hnak ngai lang ko, cutin ca, a ni in program ai fel dan bangin, sangsang in, a ni hnak ah, Sia Dr. Kim Thang in, Pastor Dr. Kim Thang in caan kan hmang sa ai ko, cutin ca, fel le tu sin le, kin sin kar le, hmasa deuh kum ah ca, program ni ko ni, rel tu le, tu sin tikah, ka si ko lai, tu si lai. Bible siar hnak in, tu caan hmang ah. Salm 26, sawmnak pakhat in siar tu. Pathian tu kin buan hmun le kin thazaang i, Pathian tu kin buan hmun le kin thazaang i, harsa caan ah cat lo in kin bawmtu i, Ciaman in zeitai pitu lo i, leilung bumpui min siau i, mipui thuanthum sungah tlangsang te min siau i, tifinriat te tilet tho in, Rupai mualtlang te vui in min khal si lai pitu lo i. Lai cang le kin siar hna, kin Pa Pathian in a thar in hung pe tu seh. Tuni a caan ah, Pathian Ninghiaunak zarter in tikcu le caan hmang cih sing le Pathian kin hnenah um i Pathian ei a thu tu, a hukpitnak tu kin thazaang i amah he kin buan hmun i tikah a sabara thu hmai hoi in, Lai Cang thawn thazaang pe tu hna. Ti le Tun caan ah tu song en hna in, tun caan, hnak na sing ko catin, kin bulletin ei, kin cohnak bulletin bang in kin sing ko, tun caan in a lakah kan tun hnak te, le tun le tun sing can tun caan kong hnak tu ah, Pastor Zung Kip Thang in caan tun bang sa tun hnak ei, rel dun pen ko tun sing tikah, min ruai dun kin ham. Pathian hnenah kan caan a pe a si. Kin nunnak neitu Bawipa kan Pathian, ni le caan pha sunglawi kin hmu ruai ah, tuni a caan ah na hming in biakkhawmnak tikcu le caan kin hmang ruai le salman hmasa ber ah na thu na rel ning caan ding thawn na phat i, Bawipa kan Pathian, minung ai khuakhannak vum ah nangmah i remruat sannak le na lam hoihnak tiah tuni a caan ah a tak in hei hmun ah tawk dun ah, Bawipa, na hming biakkhawmnak le kin tikcu caan hmangtu hna hmuahhmuah khai lam kin hoi so ah, Bawipa, a pan in a lai tong tiang ral a cang in umpui ki thawnnak song ah, ang le hiam le ai pung ngai in thazaang thang thawn tlun le saltu nunnak ka keng kin i tun hna, kin tikcu le caan sawmnak in kin Bawipa Jesuh hming in sawm le in. Amen. Hi le tutu program song ah tlawm niu, thuhmai hoi in rel dun hiamnak Pastor Zung Kip Thang in ZCC hong hna cu caan kin bang sa ko cami ah thu le la, thucung, Bible Lai Cang thawn sawmnak le kan fang in, song en hna tikcu le caan hmang tu sing. Cami tikcu le caan ah hmailam ah, meifar pariat ah i, cami meifar pariat ah, tatanga, ministry pastor kan nei hna. Pastor Zung Kip Thang, Pastor Tin Luai, Pastor Sai Fung le, Khuatluangan biaknak lam kong hoitu lam in tu seh, ZF lam in tu seh, kin malak ah midang in khai a song in pe tu in tiah, Tikcu caan hmangtu le sing ko a dang khai an hlei um lai i, caman ca kinmah in hlei ce in he hmun ah caan pe ve tu in ti um le sing ko ta pariat ta sing le cami ah, pe thi sing ti kha, dawngkham kong sing. Hi le caben fang in kin ca, laksan hnak in tikcu caan pe le tu sing. Hi le ko kin ca Pastor Zung Kip Thang caan hmangtu in a sawm i. Leilung pum tikcu caan a tu seh, kin nunnak a tu seh, khuakangtu le zeizong caan kin tawlrel satu Pathian a i man in Hetiang tangah zeizongza kin tawlrelsatu hmasaber ah Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Tunah sawnnak kan neih hlanah himi ZCC American ram sung i Indianapolis, Indiana State ah khawmhnak hmasaber le khawmhnak tikcu le caan kan hmangnak a thawh ihsin ti he lakhnak tuah in keimah Zungkip Thang in Pa, Thlarau Thianghlim hmin in khawmhnak thawhnak tuah in hongnak nei in. Zongzat in tun caan ah tu himi ZCC Indianapolis lei a khawmtu te pawl le hmunkhat ah thazaang langtu tuah in nuntak a petu le tikcu le caan petu tiah i zei cang cang nunnak in tu seh, tikcu caan in tu seh, neihcia in tu seh, zuamtu in tiah i a tiamtu vek sen Pathian hnenah apnak neitu i si. Cami kin apnak tuah a hetan hming ka vang khaw cata pang in kin mai kin to hmun ah ding a sing khaw sawnnak neitu i si. A pakhatnak ah Van Nei Awng te innsang ni hau ne le. Okay. A pahnihnak ah Van Mawi Thang te innsang. A pathumnak ah Tinlawi te innsang. A palinak ah Ngo Lian Mawi te innsang. A malek ding lai bang. Innsang ti ce, a malek ding le ce, khuaruah har ruai. Ja, om tu zual ta nak i maw? Van Si Lawn Nei Thang te innsang. Lian Lian A Lian te innsang. Okay. John Thawng Za Piang te innsang. Kan hleng ve lo. Kan hleng ve lo. Tubang. Hlawn Mang te innsang. Oh, cati aw. Bawi Hlawn Mang ti ta le ca Hlawn Mang ti le san ma ne. Okay. Biak Pum Cung te innsang. Biak Le Uk te innsang. A nu tel lo. A nu om ka sal. Niang Ram Par te innsang. Om lo. Thomas Lun Thawng te innsang. Okay. He zei le Pathian hnenah apnak nei a sing khaw, cami membership form fill up nak le tai laipui sign nak te pawl maw tu khawm men ve kha lam cabuai to hmun ah a lang le tuk dang i si. Sawmnak nei a si. Kum zauza kin ittu, kin biaknak Jehovah kin Pa, kin Pathian, Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob ei Pathian, zei kom in ka tu seh, dang awng lo in le thleng awng lo in le ngaihharnak le ninghiaunak le ca le ke zo lo in le nun penak nun nei in le leilung minung te pawl kin autu in le leilung kum ah na pe ding, minung hmangin na pe ding le nangmah i khua na khaknak dingin leilung kum ah van a in ngak khingruaitu tu in na fate he nangin kin hmang dei si. Tuni ah tun caan ah Fapa Thlarau Thianghlim hmin he, hemi ZCC Indianapolis ah thawknak tikcu caan a hmasaber kin hong zo ding, tu le parpa in ke a kal tu lai na, a hmailam nunnak hmuahhmuah na kut cak sungah na ap i, hemi hmun ah a kaltu tute, hetai member hming a ngantu tu pawl tu seh, a tu lai nak tu pawl hmuahhmuah khai tu seh, nangin buipu pen nangin lo khal tu lei, a hnuai tu seh, a hmai tu seh, a hiang cingkim tu seh, Bawipa nangin lo kilkhawi tu in, kin Bawipa Jesuh Khrih hmin in na kut sungah ap i sawn i Pathian. Amen. Lo tlang sing. Tia si ko, tuna tu ZCC Bawipa ca i in program feh dan in, tuna Hmunfu sungei hna ka pui in hun hmangtu hna kha, he hmun ah hmai a suak in caan in hmangsak tu program sawm ah Pastor David Thang, Pastor Daniel, Pastor Saifu le Pa El Thang, Pa Bawi Thang, Pa hmailam ah in sa in sawm. He hmun ah ZCC Bawipi ca i hmunfu ngenak, sungeinak, laisa i kan fei i kum hmai ah suak tu lai si. Pathum suak tu lai. Itu seh, kum dah hang si ko. Tu caan ah tu, meifar, ram hna tu, hmang si ko. Ini mai ke sini. Apa ke ko ma, kan ma sa no. Sorry, ha, cu caan, ngai tu hna, ngai tu le. ZCC ca i sawmtu tein awsuak in sawmnak caan hmang ai aw. Tukum ah Sia Pastor Pu Thang in amen in tuah sa le tui le ca sawmnak in caan hmang ai si. Hallelujah, hallelujah, Bawipa, Bawipa. Aw, miphun hmuahhmuah Bawipa, tu miphun pakhat te pe, bang rai na si tuan hi ka hin pe si. Ya, Bawipa, na he, na man ri na in sa thei te hin se, Bawipa, na man he, Zion, Zion Christian Church e, na man mission na pasa, Bawipa, na man he, le, ya in hong na Bawipa, hong na he, na Bawipa, na he, na man te mi tu, na man Bawipa, sa na he mi si, na tu te na he mi si, Bawipa, na tu, minung mipi, mi te, Bawipa, na Bawipa, na si, tu na Bawipa, Bawipa, Tile, kami kan kata, ang hnak ah, kan program hmangtu hnak ah, pakhat ni vel, in te ri. Okay, cool. Kata tengah pull off tu hnak, kumi le, kami ni, tu, tadi tu. Okay, ning kut ta hun ni we, lem tu le, kata tengah mak hun ni we. Hun tu le. Hun, lem he. Okay. Okay, semua. tam in, hi hong i hang si nak mi tuah sawng in zo hnak nai man in, tuna tu, program ah kin mit hmuh ah ang hna, muifu ruah si zo i hang ti hnak he, hmuh le lar ti hnak in bawl tuang i si.